Bankada opozisaun kontinua kestiona governu hasai kargu xefia no funsionáriu sira iha instituisaun públika no empreza públika ne'ebé sein justifika razaun ruma. Deputadu husi bankada opozisaun hato'o preokupasaun ne'e iha debate ba proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 iha faze espesialidade, kinta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, husu ba Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Ekonomia, atu esplika razaun tanbasá mak hasai kargu xefia ho funsionáriu hamutuk 160 resin iha server IP. Mak kaer han server nian, hanesan IP, EP sira. Tanba iha anteriór ne'ebá ne'e, iha funsionáriu kontratadu balun ne'ebé mak server ne'ebá ne'e, balun hapara hotu, maske sira-nia kontratu ne'e to'o 2027, maibé hapara sira-nia kontratu, depois balun bolu fila fali, balun mantein nafatin iha liur, seidauk bolu fila fali. Ida-ne'e mak de vez em quando ita mós presiza atu husu ba, ha'u husu ba Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, atu esklarese mós ida-ne'e ba ami. Tanba saida maka sira momentu ne'e asina kontratu dala ida, depois balun hasai tiha, balun bolu fila fali, sira kuaze 176 pessoas mak iha liur hela. Sira seluk, kala 46 pessoas hanesan ne'e, sira bolu fila fali halo kontratu. Maibé sira-nia kontratu ne'e atu remata ne'e iha 2027. Ne'ebé ami presiza esklaresimentu ida-ne'e kle'an ba ami para ami bele hodi esplika fila fali ba ita-nia ema sira ne'ebé maka fó informasaun mai ami, liuliu ba funsionáriu kontratadu sira ne'ebé momentu ne'ebá. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Ekonomia, Francisco Kalbuadi Lay esplika, la'ós hasai maibé halo mudansa ba iha server IP. Tempu tinan ida ho balu, Alfaiza ne'e ita-boot sira haree ba, ezekusaun ne'e ki'ik liu mak Alfaiza. I mós to'o ona tempu, i sei tenke troka duni. I neste momentu ha'u propoin nafatin señór ida diretór uluk ne'e, ba sai nafatin hanesan tékniku superiór ida ba atu ajuda ba Alfaiza. Server ita-boot sira mak hatete dehan nusá maka vensimentu ne'e boot, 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 hotu-hotu IP, EP boot. Sin, ida uluk ne'e boot tebetebes. 7000 por ano, i la'o ona ho 10 anos. Ida aat liu nian tan, antes sira atu sai, sira halo tiha kontratu ho sira-nia be funsionáriu lubuk ida, halo kontratu até 2027. Ita-boot sira mak halo lei, ami karik la'o hanesan ezekutivu kumpre de'it, ita hotu-hotu kumpre lei. Lei orsamentu ne'e kan tinan-tinan mak mai ita ne'e aprova. Hanusá mak IP ida ne'e bele halo ona kontratu ho ema, funsionáriu ida to'o iha 2027. I aat liu nian tan, 2027, funsionáriu refere husu tiha ona kréditu husi BNCTL. Dehan atu selu liuhusi nia saláriu. Distintu deputadu sira ho haraik an ho respeitu tebetebes ha'u husu. Se ita-boot sira asume hanesan nafatin, ita-boot sira hakarak ka lae ba asume responsabilidade ida ne'ebé maka lei de'it mós la permite. I server uluk, kuandu ba iha prosesa, rejistu sira internasionál sira mós complain, nasionál mós complain, ema kiu husi ne'e bele to'o iha odamatan kotuk ne'ebá naruk-naruk. I prosesu rejistu ne'e balu fulan 3, balu fulan 1, la'o sorte liu mak fulan 1 ona. Agora. Nune'e mós iha Alfaiza durante tinan ida resin ezekuta orsamentu ho porsentu ne'ebé ki'ik. Entaun, tempu to'o ona atu troka kargu xefia, inklui funsionáriu kontratadu sira. Reportajen Melo Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.